Kvankam au giuste char esperanto estis cae estas la plei successa arte farita lingvo, gi instigis al multai reformideoi cae novai plan lingvoi, modifis au reinventis la lingvon in internazian je vort proviso, ortografio, prononso, cae grammatico. Unu lingvo jane povas placi al cies gustoi. En tiu ci serio da videoi, Mi volas presenti la pli multon de tiui linguae traitoi, kiel harmonian dialectan continuon an statau zon da interbatalantai linguo proiectoi, kiel latino sen flexio, ido, adiuvilo, interlingueo occidentalo, novialo, interglosso, cae interlinguao. Tiu dialecta continuo consistas el tri dialectaroi, la aglutina, la intera, cae la flexia. La aglutina dialectaro consistas el esperanto, speranto, cae peranto. Dum esperanto pruntas naziismo in el specifai latinidae, germanae, cae slavae lingvoi, speranto usas etimologie pli neutra in formoin. Exemple, speranto havas la formon speri an stato esperi, kai gi la radikon just, kai por justa, kai por justa. Tamen, naziismai prepozizioi kai sen finajai adverboi povas resti en speranto, exemple, jus, de la franza just. Aldone, speranto retenas nazismoin se ili farigis internazismoi exemple chanso de la franza chance malgrau en la prononce pli fidela formo chanso peranto havas nek germana in nek slava in vorto in do dum speranto havas la etimologie pli neutran formon steino porstono, stono peranto havas anstataŭe la latinidan vorton petro Malkiel speranto, peranto usas etimologia neutra in formo in ancau por prepositioi cae sen finajai ad verboi. Exemple, dum speranto distingas inter juste cae jus, peranto havas juste por ambau signifoi. La intera dialectaro consistas el linguo, lingue, cae lingua. Dum la aglutina dialectaro havas foneman ortografion kai prononson similan al germana e kai slava lingvoi. La intera e lingvoi havas latinida in ortografion kai prononson. Exemple, la vorto justa de la aglutina dialectaro farigas justa en la intera e dialectoi. Aldone la plimulto de la finajoi de la intera dialectoi varias. Exemple, dum linguo havas la finajon o por substantivoi, lingue havas la substantivan finajon e. Lingua usas latinida in formoin, kiui case de la vorto lingua havas la shain finajon a. La flexia dialectaro consistas el lingua intermediaria, lingua classica, cae lingua meridionau. Lingua intermediaria similas al lingua el la intera dialectaro, sed gi havas coniugazion. Exemple dum lingua havas la formon ama por ciui formoi de la presenzo. Lingua intermediaria havas la formoin amo, amas, ama, amamo, amais, cae aman. Lingua classica havas pli conservema in formoin amo, amas, amat, amamus, amatis, cae amant. Lingua meridionau havas pli modernan prononson amat, cae plida elisioi ol lingua intermediaria. Exemple, dum lingua intermediaria havas la formon tener por teni, cio iam estas mai plilonga formo, ol tenere en lingua classica, lingua meridionau havas la ets mai plilongan formon ter. Dankon prospecti!